Oh Nico, ma che hai? Ma... un periodo un po' difficile Si, ma da un po' che ti vedo così Eh, no hai ragione, non so Solo che, eh Mi piace una persona Ma tutti sti problemi perchè ti piace una persona Eh, certo Proprio te che sei sempre una roccia Sei sempre stato forte, non... Ma ti fai tutti sti problemi Sei un bel ragazzo, dai Ma tu dici che ci devo provare? Ma si, ma sto scherzando Ma va, dai Tu pensi che io sia un bel ragazzo? Ma si, ma sto scherzando Oh, ma che fai? Come che faccio? Ma sei fuori Mi hai detto te di provarci Ma ci cosa? Ma cosa? Che ci posso fare? Mi piace Mi piace Mi piace